Saludos. Quiero grabar este pequeño video de una Honda Pilot. Esta Honda Pilot trae un motor 6 cilindros. Es un motor 6 cilindros VTEC 3.5. Por lo que el cliente no la trajo, es que empezó a hacer un ruido aquí en la parte del motor. Entonces lo que vamos a hacer ahorita, vamos a ir adentro del vehículo y vamos a encenderlo para escuchar lo que es el ruido que nos reporta el cliente. Vamos aquí. Como les comento, es una Honda Pilot 3.5. Vamos a encenderlo. Perdón, prendieron ahí los parabrisas. No sé si alcanza a escuchar el ruido, pero vamos a ir al motor para escucharlo más a detalle. Ok, no sé si alcanzan a escuchar ahí el ruido. Voy a acercar el micrófono para el motor. Ese es el ruido que nos reporta el cliente. Vamos a revisarlo. Primeramente lo que vamos a hacer, hay herramientas que se usan para detectar los ruidos, pero ahorita como primera revisión sería escuchar el ruido. Posteriormente a eso vamos a quitar lo que es la banda de motor para ver si el ruido disminuye. Yo cuando estoy checando un ruido, lo primero que hago es quitar la banda, que ahí apague el vehículo. Ahorita como consejo, lo primero que vamos a hacer es quitar la banda del motor. Número 1, vamos a quitar la banda del motor y luego vamos a volver a encender el vehículo. Si el ruido ya no se presenta, vamos a revisar el alternador, el compresor, la polea fija, la polea tensora. La vamos a girar con la mano a ver qué tal, y el power también, lo que es la bomba del hidráulico. Eso sería lo primero que vamos a hacer. En caso de que el ruido se siga escuchando, ya sería un ruido más adentro, a lo mejor en el key de tiempo, en alguna polea tensora de la banda del tiempo, o la polea del cigüeñal damper, o no sé, allá más hacia adentro en el motor. Pero lo primero que tenemos que hacer aquí para detectar el ruido es quitar la banda, checar lo que es alternador, compresor, la polea tensora, la polea fija y el power. Entonces voy a proceder a quitar eso y voy a grabar un segundo video para ver qué es lo que sucedió después de quitar la banda. Saludos, suscríbanse al canal.